muko wa ndugu yetu, muko wa baba yetu, muko wazazi yetu, hatuna shida na nyinyi. Mujisikie huru. Kwenye mumetuona hapa, mujisikie huru, ni watoto wenu wamefika hapa. Tunaiwa kama wale wenda wazimu walifikaka hapa, walifanya mamituli hapa. Munaona wazalendo, kuna vitu fulani ya mingi wanabatanganya kasi tusu barriere. Basi sisi tuko na mabariere. Tuko na barriere? Hapana. Si hatuna mabariere. Ile wanakuyaka munaona tusa wanawakataza wa ndugu yenu, watoto yenu, kubatia tu roho mubaya, kubatia roho mubaya. Mulishaona mkongomana na ingia Rwanda? Hapana. Hao walikuwa tafuta nini huko? Kuna deni yao? Hapana. Mulishaona tunaingia Rwanda? Hapana. Wanakuya kutafuta nini huko? Mali yetu. Mali yetu. Ni mali yenu. Nasikia mkomprendre. Tunasikia ule mjinga Vigembe anakuya huku tisuka ona nani hivi. Munaona wale mtata kukataza kijingi mtoto anakomalia hapa. Wewe unaona kijingi juu akatumbukake tu. Kijingi alisha nini? Hakuna. Hakuna. Alisha kufanya nini mkatoi hapa? Leo ukaribishe mtoto yako hapa, wanakuambia ukaribishe mtu mwanatoka Rwanda. Mali yako. Matrakaseri mingi ya watu ya Rwanda. Au wako na pola mariti wapi Rwanda, Kigali. Wanaenda jenga kwao kumali wanatosha wapi? Kongo. Wa mingi wako na jenga Amerika, wengine wanajenga mafasi fulani hatuyue. Kumali wako na pola wapi? Kongo. Warisha kamata tusa, tutafanya zarendo nani, tutakamata autodefense igombane na wazale, si ni mtu kumutu. Mtu kumutu, kuko mtusi ndani? Hakuna. Wale watusi warisha kuwa wabose, ni watu wa mabariere, mataxe nini na nini, kazi yao ni kuhesabia nini? Makuta. Wanakutuma asubuhi tisuka kwa Jenerali Mutayomba. Utaniponyoka? Hapana. Kabla kama mimi sikuue, sutani huo? Unaua nani? Ndugu yako. Ndugu yako. Munakufa nini? Wewe na ndugu yako munakufa nini? Kule. Kuwachonganisha tu. Kutuchonganisha tu. Batuchonganisha hao wakamate nini, wazole nini? Makuta. Mali yetu. Na ile mali ni mali yetu. Eske hatuwezi tukaona mbali kweli? Hatuwezi tukaona mbali. Kweli. Tutaitika kabla watafika hapa, ndio watasema Mutayomba aliongea nini? Hawatafika. Natumaini yaka silaha yangu. Natumaini yaka silaha yangu saa vile unashukaka unaenda tafuta nani Mutayomba? Abukulumia. Walimia. Abukulumia.